Hai guys, kembali lagi di channel saya MGS Animation Studio. Kali ini saya akan membagikan sound effect large plane. Large plane ini sejenis jet engine yang pernah saya bagikan, namun yang ini suaranya lebih ekstrim. Oke, seperti ini contoh suara pesawatnya. Wow, seperti ini. Jangan lupa teman-teman, kalau ingin mendownloadnya silahkan pergi ke description, di situ ada link. Di link itu teman-teman bisa downloadnya secara gratis. And then jangan lupa untuk like, share, and subscribe video saya jika bermanfaat. Wow, ada banyak nih. Ini kabinnya seperti apa suaranya? Wow, seperti ini. Oke, sepertilah teman-teman bisa downloadnya. Oke, jangan lupa tonton terus video saya selanjutnya, masih banyak lagi sound effect yang akan saya bagikan ke teman-teman. See you next time.